Witamy Państwa bardzo serdecznie na Międzynarodowych Targach Książki. Dzisiaj mam przyjemność porozmawiać z gościnią honorową naszych targów, więc powitamy gorącymi brawami jeszcze raz panią Shin Kyung-suk. Ja mam na imię Ola Pakieła i mam dzisiaj zaszczyt porozmawiać z Shin Kyung-suk, koreańską pisarką, która jest znana na całym świecie. Jej książki zostały przetłumaczone na ponad 30 języków, a książka najpopularniejsza, pewnie znana przez Państwa, Zaopiekuj się moją mamą, zdobyła nagrodę Man Asian Literary Prize w 2012 roku. Spotkanie będzie prowadzić Jun Lee. Powitajmy też brawami. Dziękuję. Na dzisiejszym spotkaniu będziemy rozmawiać o najnowszej książce Z wizytą u ojca. To jest książka, która prawdopodobnie jest jeszcze przed Państwem. Czy ktoś już miał może okazję przeczytać, może w oryginale tę książkę? 혹시 여러분들 중에 그 아버지에게 갔어서 책을 원본으로 한국어로 읽어본 분이 계실까요? 아마 한국 분들 계실 것 같은데. Jeszcze nie i muszę przyznać, że trochę Państwu zazdroszczę, bo jeśli dzisiaj Państwo mieliby wyjść z tych targów z jedną książką, to z ręką na sercu mogę powiedzieć, że powinna to być ta książka. 아마 여러분들 굉장히 질투하시게 될 것 같은데 저는 오늘 이 미팅이 끝나면 작가와의 대화가 끝나면 책을 한 권을 받을 예정입니다. 너무너무 기쁩니다. Zanim zaczniemy spotkanie, chciałabym Państwu co nieco opowiedzieć o tej książce, żeby wprowadzić Was w klimat. Może to też pokaże Wam, dlaczego ta książka jest taka ważna. Mam wrażenie, dla każdego z nas, będzie ważna dla każdego z nas. Z wizytą... 먼저 여러분들께 이 책이 왜 중요한지 어떤 의미를 지니는지 간략히 소개드리겠습니다. Z wizytą u ojca to książka o Hon, książka o pisarce, kobiecie, która w pewnym momencie swojego życia wraca do rodzinnej wioski, by zaopiekować się swoim ojcem. Wcześniej nie odzywa się do niego przez bardzo długi czas ze względu na żałobę, którą przeżywa po śmierci córki. I w momencie, gdy jej mama choruje, zaczyna myśleć o przeszłości. Zaczyna myśleć o tym, jaki był jej ojciec, czy naprawdę znała go, czy może nic o nim nie wiedziała wcześniej. 이 책은 작가인 헌이 자신의 딸을 안타깝게도 자신의 딸을 잃고 아버지를 돌보기 위해서 고향으로 돌아가서 과거를 다시 회상하는 내용을 담고 있습니다. 자신의 과거뿐만 아니라 아버지의 과거를 회상하면서 알아가면서 아버지를 좀 더 깊게 깨달아가는 과정입니다. Hon mieszka na co dzień w Seulu i w pewnym momencie zaczyna taką podróż w czasie. Próbuje zrozumieć, dlaczego w oczach jej ojca pojawiają się tak często łzy. Próbuje zrozumieć motywację i próbuje też zrozumieć to, dlaczego tak ważna była dla niego edukacja 6 dzieci. Jaki wpływ na niego miała śmierć rodziców i wojna, która zaskoczyła go, gdy miał 17 lat. Hon w pewnym momencie mówi takie słowa, chciałabym Państwu przeczytać ten cytat. Czytelnicy z odległego kraju nadstawiali uszu, by poznać moją historię, a ja sama nigdy nie wsłuchałam się w słowa własnego taty. Dotarło do mnie, że doświadczane przez niego smutek i ból zachowały się wyłącznie w jego pamięci. 헌은 주로 이제 서울에서 생활을 하다가 아버지를 돌보기 위해서 고향으로 내려가게 되었는데요. 아버지와 함께 생활을 하면서 왜 아버지 얼굴에 자주 나타나던 슬픔의 원인이 무엇이었는지, 아버지는 왜 자녀들의 교육에 그렇게 모든 열정을 쏟아부었는지 그 모든 과정을 이해하게 됩니다. 그러면서 이제 헌이 아버지가 자신에게 했던 말에 대해서 여러 가지 자신의 생각을 책 속에 담습니다.
Pani ojciec także był rolnikiem, a pani sama jako nastolatka wyjechała do Seulu, tak jak główna bohaterka, gdzie chodziła pani na zajęcia między innymi z literatury. Czy pisząc o Hon i jej relacji z ojcem, wracała pani do wspomnień, do swoich własnych wspomnień? Czy ta książka została niejako napisana dla pani ojca? 작가님의 아버님은 농부셨고 작가님께서는 또 10대 시절에 서울로 올라와서 공장에서 일을 하시면서 야학에서 공부를 하셨다고 들었습니다. 이 책 아버지에게 갔었어가 헌과 아버지의 관계를 정의하실 때 작가님의 개인적인 기억을 많이 반영하셨나요? 아니면 어떤 전통과 현대 사이에 존재하는 긴장감 같은 것이 더 큰 영감이 되었을까요? 나에게 이 작품을 쓰게 한 영감은 제가 읽어드리겠습니다. 이 대목입니다. 제가 한국어로 읽어드리면 사회자께서 폴란드어로 읽어주면 Inspiracja, która mnie doprowadziła do tej książki, do napisania tej książki, jest właśnie umieszczona jednym zdaniem na pierwszej stronie książki. Już została przeczytana przez panią Olę. Tylko po koreańsku czytamy, autorka. 언젠가 내가 아버지에게 당신에 대한 글을 쓰겠다고 하자 아버지는 내가 무엇을 했다고 했다. 아버지가 한 일이 얼마나 많은데요. 내가 응수하자 아버지는 한숨을 쉬듯 내뱉었다. 나는 아무 일도 하지 않았다. 살아냈을 뿐이다. Ja przeczytam Państwu też po polsku. Kiedy powiedziałam ojcu, że pewnego dnia o nim napiszę, zapytał, a co ja niby takiego zrobiłem? Gdy odparłam, że przecież tyle go w życiu spotkało, z westchnieniem rzucił, nic przecież nie osiągnąłem, po prostu przeżyłem, nic więcej. 이렇게 너무나 많은 일을 인생을 살아가는 동안 너무나 많은 일을 해내고도 나는 아무 일도 하지 않았다. 살아냈을 뿐이다. 라고 말하는 그 평범한 어떤 아버지, 그 아버지의 그 내면을 작품으로 써봐야 되겠다고 생각을 했던 것은 그 말 때문이에요. 나는 아무것도 하지 않았다. 살아냈을 뿐이다. 그 말을 제가 나의 아버지에게서 듣고 이 아버지를 제대로 한번 그려내봐야 되겠다라고 생각한 영감입니다. Mój ojciec był przeciętnym człowiekiem, ale naprawdę zrobił dużo rzeczy i przeżył dużo rzeczy w swoim życiu, a przecież cały czas mówi, że ja nic nie osiągnęłam, nic nie zrobiłem, no po prostu przeżyłem i tyle. Starałam się jak mogłam wysłuchać w te wszystkie niewypowiedziane słowa mojego ojca, te, które siedziały mu głęboko w sercu, pełne bólu, które chciałby powiedzieć, ale zawsze kończyło się na jego nie mam nic do gadania. Chciałam być jak najbliżej tych jego cichych słów. 얼마나 많은 일을 해냈는지를 추적해가는 작품이에요. 아버지가 얼마나 많은 일을 해나갔는지 그거를 추적해가는 그런 작품이라고 생각합니다. Moja powieść jest po prostu drogą poszukiwania rzeczy, które mój ojciec zrobił w swoim życiu. 물론 이 작품 안에는 나와 나의 개인적인 아버지와의 사이에 일어났던 어린 시절부터 지금까지의 많은 그 일들이 쓰여져 있지만 그게 내 개인의 일이라고는 생각하지 않습니다. 우리가 함께 어린 시절을 통과하고 성장해 가는 동안 어떤 익명의 그 아버지들로부터
받은 그런 보편적인 일이라고 그렇게 생각합니다. Oczywiście postać ojca z mojej powieści w dużej mierze oparta jest właśnie na moim ojcu, ale na tej powieści też starałam się pokazać uniwersalną wartości, które każde dziecko dostaje i się uczy od swego ojca, od wszystkich anonimowych ojców. Powiedziała Pani o tej uniwersalnej wartości książki. Zastanawiałam się nad motywem niejako odwrócenia ról, to znaczy to córka tutaj opiekuje się starzejącym się ojcem. Czy jest to też taka opowieść o zmianie kontraktu między pokoleniami, czy opowieść o córce i ojcu, a jak wiemy w koreańskiej kulturze opieka nad rodzicami jest bardzo wpisana w tradycję. Czy jest to doświadczenie uniwersalne? 이 책에서 작가님은 어떤 역할의 변경, 자식과 그 부모 간의 역할의 변경에 대해서 이야기를 하고 계시는데요. 이 관계에서 선생님께서 작가님께서 관심을 두셨던 지점이 무엇인지 궁금합니다. 전통적으로 이제 그 한국에서는 효도가 굉장히 중요한 가치고 전통적인 돌봄의 역할이 이제 뒤바뀐 것이 이 책에 나오는데 작가님께서 생각하실 때 이런 것은 어떤 보편적인 가치에 해당할까요? 나는 이 작품이 딸이 아버지를 돌보는 소설이라고 생각하지 않습니다. Nie sądzę, że w tej powieści córka opiekuje się swoim tatą, ojcem. 여기에 나오는 딸은 자기가 너무나 깊은 상처를 입어서 그 상처를 가장 가까운 사람인 아버지나 어머니에게 내색하지 않기 위해서 2년 동안 아버지와 연락을 끊고 지내는 사람으로 등장합니다. 그런데 어느 날 아버지가 울었다라는 말을 여동생으로부터 전해 듣고 아버지를 찾아가는 내용이에요. 그래서 오히려 딸이 아버지를 돌보러 간 게 아니고 그 아버지를 만남으로 해서 아버지의 그 지난 오랫동안 아버지 마음속에만 있던 어떤 깊은 시간들이 딸을 치료해주는 그런 소설이라고 저는 생각하면서 썼습니다. Córka z tej powieści przeżyła tragedię, stracąc swoją ukochaną córkę. Ona zerwała w ogóle kontakt ze swoją rodziną, bo nie chciała pokazać swój smutek i ból swojej rodzinie. Gdy ona słyszała od swojej siostry, że ojciec jej popłakała, ona musiała wrócić do swojego ojca w stronę do swojej rodziny. Tak naprawdę ona właśnie, a nie ojciec od niej, tylko ona od ojca dostała ulgę i pocieszenie, poznając całą historię swojego ojca. 한국에서 어떻게 해서 한국에서는 효를 아주 중요하게 생각한다라고 이렇게 인식하고 있게 됐는지는 아마 뭐 좋은 이미지일 수도 있겠죠. 근데 현대 한국에서 겪고 있는 그 부모 세대와 그 젊은 세대 간의 그 고독이나 그 단절된 이것은 세계 어느 나라에서 벌어지고 있는 모든 현상과 똑같이 벌어지고 있습니다. Opiekowanie się starszymi rodzicami w Korei to jest oczywiście dobrym obyczajem koreańskim, ale tak naprawdę przeżywanie samotności, zerwanie kontaktu starszych osób z młodszymi koleniami, myślę, że to jest ogólnie panujący problem na całym świecie. 이 소설에서 어떤 전통과 그리고 현대가 서로 맞물리고 어떤 그 서로 어떻게 받아들이냐라는 문제가 소설을 읽는 동안 느껴졌다면 저는 오히려 이 현대 생활에서
크게 그 위축되고 슬픔에 빠져 있고 자기 뭐라고 할까요? 고통에 빠져 있는 이 현대인이라고 할 수 있는 이 딸을 우리가 잊어버리고 있던 아버지의 삶, 그러니까 잊어버리고 있던 아버지가 겪은 전쟁이나 혁명이나 또 아버지가 자기 자식들을 교육시키기 위해서 노력한 그 깊은 아주 지난한 시간들이 오히려 딸을 치료해주고 있는 그런 소설로 읽혔으면 좋겠고, 그 두 지점이, 그러니까 현대와 전통이 따로 있는 게 아니라 서로 만나서 서로를 돌봐주는 그런 소설로 읽혀졌으면 좋겠습니다. W tej powieści tradycja spotka się z teraźniejszością. Córka jest symbolem teraźniejszości, czyli świata, w którym teraz my żyjemy, a ojciec jest symbolem tradycji. Tak naprawdę jak córka poznaje całą historię swojego ojca, jakie wojny i reformy i trudne czasy on przeżywał, to dopiero w tym momencie tradycja się spotyka z teraźniejszością i wzajemnie się opiekują, jak córka z ojcem. 네, 그러니까 이 딸이 몹시 병약하고 아픈 아버지 옆에 내려와서 지내는 동안 아버지를 다시 보게 되고 아버지의 나에게 이 아버지는 어떤 존재였나를 생각하게 하는 시간이 이 딸이 겪고 있는 고통을 스스로 치료하게 되는 그런 경계선상에 있는 소설이라고 저는 생각해요. 그렇기 때문에 물론 통역이 있군요. 통역을 여기까지 먼저 할까요? 네. Córka u ojca poznaje swojego ojca jako zupełnie nowego człowieka, którego wcześniej nie znała. No właśnie to jest ten moment, który córka spotyka się ze swoim ojcem, nie bohaterem, tylko z człowiekiem, który starzeje się i słabnie. 사회자께서 질문하신 그 돌봄의 그 역할이 바뀌는 거, 그거는 우리가 누구나 인생을 살아가는 동안에 발생하는 일이라고 생각해요. 그게 인간은 그렇잖아요. 그 누군가의 돌봄 없이는 성장할 수가 없죠. 그 성장한 사람이 나중에는 나를 돌봐준 이제 힘없고 나약하게 힘이 없어진 그 대상을 돌봐야 되는 그런 순간이 우리가 이렇게 전환해야 되는 그런 때가 오죠. 우리는 몹시 그거를 거부하고 싶겠지만 그런 순간이 오는 건 사실입니다. 그리고 이 소설 속에서 그런 느낌도 많이 읽을 수도 있겠어요. 그러나 내가 쓴 의도는 누가 누구를 돌보고 이런 게 아니고 이 딸이라는 이 현대인과 아버지라는 이 전통인이 서로를 보듬고 껴안아주는 그런 소설로 썼습니다. Jeżeli chodzi o opiekowanie się i zmiana ról, uważam, że taka zmiana ról może nastąpić w każdej relacji, nie tylko pomiędzy rodzicami a dziećmi. Jeżeli słabniemy, jeżeli potrzebujemy jakiegoś wsparcia, to wtedy możemy poprosić kogokolwiek o opiekowanie się i później możemy zawdzięczać komuś, tej osobie, która nam opiekowała się w trudnym czasie. Tak naprawdę nie chciałam tutaj w tej powieści opowiadać o opiekowaniu się. W tej powieści chciałam powiedzieć o wzajemne porozumienie się pomiędzy tradycją a teraźniejszością. Mhm. Rzeczywiście tutaj w tej powieści widzimy
córkę, która bardzo wiele może się nauczyć od własnego ojca i mimo, że ta opieka, taka fizyczna opieka, pomoc na przykład w gotowaniu ryżu, wydaje się być na początku najważniejsza, ponieważ ojciec jest bardzo słaby, to córka zaczyna uczyć się wrażliwości i czułości na otaczający świat. I chciałam Państwu powiedzieć, że dla mnie jednym z takich najpiękniejszych wątków w tej książce jest wątek pisania listów, ponieważ Hon znajduje listy, między innymi te, które ojciec wymieniał ze swoim synem. I te listy początkowo są bardzo krótkie, bo ojciec jako osoba pochodząca ze wsi używa bardzo, bardzo prostego języka, które czasami momentami mi przypominały takie krótkie wiersze, bardzo, bardzo pełne takich prostych emocji. Natomiast co ciekawe, ojciec zapisuje się na kurs pisania. Zapisuje się na kurs pisania, żeby te listy do syna były lepsze. I kiedy czytamy te listy, obserwujemy taki rozwój, obserwujemy olbrzymi trud, który włożył ojciec, żeby właśnie połączyć tę teraźniejszość z przeszłością, żeby móc porozumieć się ze swoim własnym synem. I tutaj może zrobię pauzę na tłumaczenie i zaraz dokończę część pytania, tak? 제가 이 책에서 또 가장 인상 깊었던 부분은 작가가 이 책의 주인공인 딸이 아버지와 함께 지내는 날들 중에서 아버지가 아들에게, 그러니까 오빠에게 썼던 편지를 발견하는 부분입니다. 아버지가 처음에는 글자를 잘 못 읽기 때문에 아들에게 먼 타국에 가서 일을 하고 있는 아들에게 편지를 쓰기 위해서 글자를 배우셔서 한글을 배우셔서 편지를 썼는데 처음에는 한글을 잘 모르시기 때문에 간단한 감정이라던가 내용만을 쓰다가 점점 아들과 서로 잘 이해하게 되고 한글 실력이 나아지면서 많은 내용들을 아들과 함께 공유하게 됩니다. I mimo, że to główna bohaterka jest pisarką, to ja miałam takie niesamowite wrażenie, że to ojciec widzi więcej. W pewnym momencie nawet jeden z bohaterów mówi, że Hon jako pisarka opisała, że sadziła lilię za pomocą nasion. I on mówi, ale o czym ty piszesz? Przecież lilię się sadzi z cebuli. Nie zwracasz uwagi na takie drobne rzeczy, na naturę otaczający cię świat. I właśnie miałam taką refleksję, może to jest nadinterpretacja, ale miałam takie poczucie w trakcie czytania, że to ojciec jest takim pisarzem, który pisze swoją historię tak, jak potrafi, który dostrzega świat tak, jak najlepsi na świecie pisarze, z całymi cieniami, blaskami, z takim niesamowitym spojrzeniem na detal. 왜 갑자기 통역을 하다가 이제 알았어요. 네네. 네. 이 소설에서 아버지와 장남이 나누는 편지는 아주 중요한 대목이죠. 그거를 딸이 아버지가 오랫동안 쌓아놨던 편지함에서 발견하게 되고 그걸 통해서 또 아버지를 이해하는 아버지 삶을 이해하는 그런 장치로 등장을 합니다. 이 편지라는 것은 저에게는 굉장히 중요한 거예요. 그러니까 제가 문학을 생각하고 시작하게 된 어떤 최초의 일이라고 한다면 누군가가 부탁한 편지를 대신 써주기 시작한 그것이 계기가 되었어요. 그래서 이 두 사람 아버지와 장남이 나눈 그 편지도 제가 무시할 수가 없었기 때문에 이 sosol에서 어떤 이게 등장을 하게 된 것 같습니다. Listy ojca do starszego, najstarszego syna jest bardzo ważny wątek tej powieści.
Tak naprawdę listy są bardzo ważnym instrumentem też do porozumienia się pomiędzy ojcem a dziećmi. Listy dla mnie osobiście też ma bardzo ważne znaczenie, ponieważ jak ktoś mnie pyta, kiedy ja zaczęłam napisać, kiedy ja zaczęłam pracować w branży literatury jako pisarze, to mogę powiedzieć, że to jest ten moment, kiedy pisałam listy dla swojej koleżanki, bo ona nie umiała napisać. 이 작품은 글쎄 작가가 이렇게 나서서 이 작품은 어떤 작품이다라고 말하는 게 좀 쑥스러운 일이기도 하고 또 그런 말이 필요한 작품은 그닥 좋은 작품이 아니겠죠. 작가의 설명이 많이 필요한 그런 작품은 그런데 어떤 이 지금 이야기가 자꾸 다른 데로 가는 것 같아서 제가 잠깐 설명을 하기로 했습니다. 이 작품은 그 아버지라는 그 어떤 우리가 아버지로 처음부터 아버지로 태어나서 꼭 나의 아버지는 어린 시절도 없고 청년 시절도 없고 어떤 30대도 없고 뭐 그런 아버지 그냥 처음부터 나의 아버지였으니까 아버지로 태어났다고 생각한 그 아버지를 아주 인간적으로 접근해가는 소설이에요. 그러니까 그 사실은 얼마나 연약하고 자기 모든 꿈을 버리고 어떤 한 가정을 위해서 자기를 헌신하고 또 역사 속에서 얼마나 허물어져가고 상처와 고통을 받았는지 그러니까 그런 아버지의 어떤 품위를 이렇게 찾아가는 그런 소설입니다. 그래서 나는 이 소설을 읽고 여기 있는 독자분들 누구라도 자기 아버지를 한번 회상하게 되었다면 나와 아버지의 관계는 어떤 것이었나라고 한번 생각하게 되었다면 그런 어떤 길잡이 속에 이 소설이 어떤 역할을 했다면 그것으로 쓰는 사람의 어떤 기쁨을 느낍니다. 네. Czuję się trochę niezręcznie powiedzieć o swojej książce jako autorka, ale muszę to powiedzieć, dlaczego ja tę powieść pisałam, ponieważ chciałam w tej powieści ukazać, w ogóle zapominając czy o tradycji, o teraźniejszości, o wymianie ról i tak dalej, no po prostu w tej książce chciałam ukazać prawdziwe inne oblicze ojca, bo dla mnie i uważam, że dla wszystkich dzieci ojciec po prostu był ojcem od urodzenia, a tak naprawdę nie jest. Ojciec też był kiedyś młodym człowiekiem, nastolatkiem, też miał marzenie, które być może należało zostawić na boku dla swojej rodziny. Chciałam w tej książce ukazać ojciec jako mężczyzna i jako człowiek, jako odrębna jednostka. Aby moi czytelnicy, wreszcie czytający tą powieść, zrozumieli swojego ojca, wspominać swoich rodziców i zastanowić się nad relacją, jaką ma ze swoimi rodzicami, szczególnie ze swoim ojcem. Zostając jeszcze w tym temacie porozumienia międzypokoleniowego i tej nauki od siebie nawzajem, pokolenia dzieci i pokolenia rodziców, chciałam się zapytać, bo z wizytą ojca jest głęboko melancholijna, ale też mówi o jakimś rodzaju nadziei na porozumienie. Czy uważa Pani, że żałoba, którą przeżywa główna bohaterka,
w pewnym sensie jest drogą do odnowienia tej więzi, czy w pewnym sensie Hon może się bardzo wiele nauczyć od ojca, jeżeli chodzi o okazywanie emocji, mimo że ojciec jest bardzo milczący, jest pozornie zamknięty w sobie, ale też widzimy takie małe gesty, których myślę, że też my jako dzieci nie do końca często doceniamy na początku, a nagle okazuje się, że ojciec wyraża miłość przez naprawę roweru albo wciśnięcie nam koperty z drobnymi pieniędzmi na podróż, czy po prostu zwyczajne małe gesty troski. Czego mogła nauczyć się Hon w wyrażaniu emocji od swojego ojca? 아버지에게 갔었어라는 책에서는 슬픔을 담고 있는 동시에 희망을 전하고 있는 책이라고 할 수 있는데요. 이 주인공인 헌이 아버지에게 굉장히 아주 사소한 것들로부터 삶을 살아가는 많은 것들을 배웁니다. 동시에 헌이 아버지에게 이 감정의 어떤 경험이라던가 감정을 이제 나타내는 법에 대해서 배운 것도 있을까요? 이, 이 아버지가 딸에게 어느 날 그 자전거를 어렸을 때 자전거를 타는 법을 가르쳐 준 대목이 소설에 나옵니다. 그걸 까마득하게 잊어버리고 있다가 아버지가 얼마나 늘 자전거를 위해서 넘어지고 또 넘어지고 또 넘어지는 그 어린 딸에게 이 딸이 자전거를 타는데 성공하기 위해서 그 노력한 그거를 제가 세세히 썼어요. 그것은 이 시골에서 어떻게 보면은 말수가 전쟁에 너무나 큰 고통을 겪었기 때문에 말수가 없던 이 아버지가 자기에게 소중한 어떤 존재에게 무엇을 가르쳐 줄 때 얼마나 정성을 쏟았는지 그것을 알게 하기 위한 그런 글쓰기이기도 했습니다. 그런 것들을 배웠죠. Tak jak pani Ola wspomniała, w tej powieści bardzo szczegółowo i dokładnie i nawet długo opisałam, jak ojciec nauczył swoją córkę jeździć na rowerze. Dlaczego? Dlatego, że ten ojciec był bardzo cichym człowiekiem. On sam się nauczył przez wojnę, że należy uważać na to, co mówi, bo to później jemu szkodzić. A taki cichy człowiek dla swojej ukochanej córki poświęca tyle czasu i tyle rzeczy mówi, tłumaczy, wyjaśnia. Uważam, że to jest właśnie, pokazuje troskę ojca dla swoich dzieci. Kolejnym takim bardzo ważnym wątkiem, mocno metaforycznym w książce jest motyw wsi i reform w Korei, szczególnie reformy ruchu Nowej Wsi z lat 70., które bardzo zmieniły wiejski pejzaż Korei, czasem brutalnie. Jest tam taka bardzo metaforyczna scena betonowania studni. To są takie sceny, które też pokazują, w jaki sposób betonowano nie tylko studnie, czy burzono domy w ramach tej reformy, ale też betonowano w jakiś sposób wspólnoty. I chciałam się zapytać o te wspólnoty. Czy pani książka jest też pewnego rodzaju formą zapisania tego, co zostało z tej wspólnoty? Czy ta literatura może też pełnić rolę takiego archiwum tamtych czasów? 한국의 새마을 운동을 여기서 다 설명할 수는 없고요. 소설 쓰기는 어떤 때는 세월이 많이 흘러서 그 시대의 지하철 요금이 얼마였다라는 것을 알게 하는 그런 역할도 한다고 생각합니다. 물론 역사에 굉장히 큰
어떤 사건이나 이런 것을 기록하기도 하지만 우리 일상에서 벌어지는 그때 썼던 물건이 무엇인지, 그때 어떤 길은 아스팔트였는지 아니면 돌 자갈길이었는지 그런 것을 알게 하는 게 소설을 쓰는데 많이 등장을 합니다. 제 소설도 그런 역할을 하고 있는 것 같고, 왜냐하면 제 소설 속에 많은 작품의 배경이 한국 사회의 어떤 시대가 뒷배경으로 등장하기 때문에 그 뒷배경을 설명을 문장으로 하다 보면 저절로 한국 역사가 등장하고 한국의 사회 변화가 등장하고 그렇습니다. 특히 이 아버지의 삶은 굉장한 격동의 어떤 시대를 통과했기 때문에 이 아버지에게 갓서서를 다 읽고 나면 한국의 어떤 시대 그 몇십 년 동안의 그 시대의 흐름을 이렇게 한눈에 볼 수 있는 그런 소설이기도 하다고 봅니다. 이런 것이 어떤 신문 기사나 역사책이나 이런 거에 나오는 기록과는 또 다른 생생한 인간의 삶과 결부된 그런 기록의 역할을 소설이 한다고도 생각합니다. Oczywiście Państwo mogą się zastanowić, co to są reformy ruchu nowej wsi z lat 70. panowały w Korei. Nie mogę wszystko powiedzieć o tej reformie. Zapewne, że oczywiście powieści czy literatura pełni rolę też jako archiwum historyczne. Na przykład czytając powieści się dowiemy, ile kosztowało bilet autobusowy kilkadziesiąt lat. Czy tamta droga, która mnie znana, była kiedyś kamienna czy asfaltowa. Takie nawet drobne rzeczy możemy się dowiedzieć w powieści, ale nie tylko. Pominając tło historyczne, nie da się napisać powieści, ponieważ my żyjemy po prostu w świecie, gdzie cały czas toczy nas historia. Dlatego bohater z tej powieści ojciec miał takie życie splątane z różnymi wydarzeniami, nawet ciężkimi wydarzeniami historycznymi w Korei i czytając tę powieść możemy się dowiedzieć, jaka była prawdziwa historia Korei. Nie sposób tutaj też nie pomyśleć, jeżeli chodzi o tę powieść, o to, co Pani teraz przed chwilą powiedziała o przenikaniu czasów, o powrocie do przeszłości i o takim zatrzymaniu się na chwilę, żeby rzeczywiście zerknąć troszeczkę do tyłu. I w jednej ze scen ojciec mówi: życie wcale nie polega na tym, żeby ciągle tylko brnąć do przodu. Jak człowiek spojrzy za siebie i zobaczy, że kiedyś było lepiej, to czemu tam nie wrócić? I splata się to też w tej powieści z taką uważnością na detale z przeszłości, z takimi drobnymi powidokami tego, co było kiedyś. Chciałam się Panią zapytać, czy jest to jakiś rodzaj protestu wobec takiego kultu produktywności, nieustannego rozwoju, bo jednak jest tu też Seul, jest tu też takie szybkie życie, które prowadzi Hon do czasu oczywiście tragedii. Czy to jest też taki apel o to, żeby się troszkę zatrzymać? I tak trochę się uśmiecham, bo jesteśmy na targach, na których widzę, że bardzo dużo osób jest w pośpiechu, dużo osób jest na nich i mam wrażenie, że trochę tracimy taki czas na większą refleksję. 사는 일이 꼭 앞을 향해서 가는 것만이 아니다라는 그 아버지의 말은 이 딸을 위한 말이죠. 그러니까 우리가 그렇잖아요. 언제나 무엇을 이루려고만 하지. 그래서 오늘 내가 생각한 것이 제대로 되지 않으면 곧 실망하고 절망하고 깊은 슬픔에 빠져버리고, 지금 현재 이 딸의 상태가 그런 상태니까 물론
그 딸에게 이 아버지가 해주는 말입니다. 저도 그렇게 생각을 합니다. 우리가 언제나 앞을 향해서만 계속 나가야 된다고 생각하는 게 우리가 습관처럼 이렇게 되어 있지만, 저는 가끔 우리 현대 생활은 더 이상 앞으로 나갈 때가 있는가라는 그런 질문을 할 때가 있습니다. 뒤를 돌아보고 오히려 거꾸로 가는 것도 우리가 살아가는 방법 중에 하나이지 않을까 하는 생각입니다. 이 아버지가 딸에게, 그러니까 앞으로만 계속 나가려고 하지 마라. 뒤도 돌아보고 더 좋은 시절이 뒤에 있다면 거기로 돌아가도 된다라는 그런 말을 해주는 장면을 그래서 썼습니다. 맞습니다. 사회자분이 말하는 이 현대 사회를 약간 비틀어서 말한 그런 대목도 있습니다. Na drodze naszego życia, zazwyczaj każdy idzie do przodu i chce iść do przodu i stara się, aby cokolwiek osiągnąć. Jeżeli na tej drodze nam się coś nie uda, to wtedy szybko rozczarowujemy się, wpadamy w depresję. Tak samo jak u bohaterki tej powieści. To jest słowo ojca dla swej córki, która właśnie jest w depresji. Uważam, że nie musimy cały czas iść do przodu. Czasem powinniśmy na tej drodze odwrócić i zaglądać, co jest za naszymi plecami. Czy coś ważnego nie zostawiliśmy na tej drodze. Jeżeli coś takiego znajdziemy, to dlaczego nie? Możemy do tego czasu wracać, bo najważniejsze na życiu jest właśnie coś, co nas uszczęśliwia. Oczywiście pani Ola też dobrze zrozumiała, dlaczego ja tą część pisałam. To może też zrozumieć jako bunt do takiej modernizacji czy produkcji. W jednym z wywiadów mówi pani, nie piszę dlatego, przepraszam, to mówi Hon, nie pani. Hon mówi, że nie pisze dlatego, że chce robić to, a dlatego, że pragnę żyć. Dlatego się troszkę pomyliłam i od razu panią jako autorkę podstawiłam pod Hon, bo moje pytanie brzmi, czy to też pani literackie credo? 이 작품 안에서 나오는 딸의 직업이 작가입니다. 그런데 자기가 작품을 쓰기 위해서 몰두하는 그 시간 때문에 자기에게 가장 소중한 무언가를 잃어버리는 사람으로 등장해요. 차마 내가 글에다가는 썼지만 입에 담기가 힘든데 자기 딸의 죽음을 목도하게 되는 그런 장면이 이 소설에 등장합니다. 그러니까 그런 상처를 입은 딸이에요. 그러니까 이 딸에게 아버지가 어느 날 불러서 이렇게 말합니다. 내가 정신이 맑을 때 너에게 어떤 이야기를 하고 싶다. 그러니까 그거를 받아 적어라 라고 이렇게 말하는 댕문이 나옵니다. 그러니까 딸에게 다시 글쓰기를 하게 하는 아버지의 말이죠. 그거는 이제 아버지가 마지막 장 이야기인데 유언을 불러줍니다. 딸에게 그거를 받아 적게 해요. 자식이 6인데 첫째에게는 무엇을 남긴다, 둘째에게는 무엇을 남긴다 이런 말을 하면 그 딸이 그걸 받아 적습니다. 아버지의 유언을 받아 적는 그런 장면이 등장합니다. 그러니까 내가 여기서
일일이 무엇을 남기는지는 얘기하지 않겠지만 아주 큰 어떤 걸 남겨주시는 게 아니라 자식들과 아버지 관계로 살면서 아주 소중했던 어떤 기억들 하나를 그 기억과 매개된 물건 하나를 이렇게 남기는 그런 장면이 마지막 장에 펼쳐집니다. 그렇게 함으로써 아버지는 거의 소멸해 가면서 너무 큰 상처 때문에 아무것도 하지 못하고 있는 그 딸이 자기가 할 수 있는 일을 하게, 그러니까 글쓰기죠. 그 글쓰기로 다시 돌아갈 수 있는 그런 기회를 주는 그런 것입니다. 그래서 이 아버지, 제가 처음부터 딸이 아버지를 돌보는 게 아니다라는 말을 그래서 한 겁니다. 딸이 자기 삶으로 돌아갈 수 있게, 아버지는 죽음 앞에 서서 이 딸이 자기 본연의 일로 돌아갈 수 있게 자기 유언을 받아 적게 하는 그런 장면을 그래서 썼습니다. 저에게 글쓰기는 그런 것 같습니다. 꼭 어떤 너무나 길게 말하는군요. 그 무엇을 어떤 소재를 찾아서 그 소재를 글로 쓴다 이런 것보다도 사실 좀 제가 숨을 쉬기 위해서 쓰는 것 같은 느낌이 들 때가 많아요. 그러니까 저 자신을 구원하기 위해서 저는 글을 쓰는 게 아닌가. 독자분들이 많이 책을 읽어주고 하는 게 무척 감사하지만 나는 나 자신이 이 세상을 살아가기 위해서 쓰는 것이 나에게는 글쓰기다, 이런 생각이 들 때가 많이 있고 이 작품의 마지막 상징도 그것에 가깝습니다. Bohaterka, córka z tej powieści jest również pisarką, tak jak ja. Ona była pracocholikiem i niestety straciła najważniejszą w swoim życiu osobę, czyli córkę, przez nieszczęsny wypadek. Ona już w ogóle po tym nieszczęsnym wypadku przestała pisać. Ojciec w którymś dniu, to jest już opowiadanie w ostatnim rozdziale, ojciec w którymś dniu mówi swojej córce: dopóki mogę, to chcę zostawić ciebie swoje słowa. Te słowa oczywiście później okaże się, że to był testament. W tym testamencie ojciec zostawia spadek swoim dzieciom. Jeżeli mówimy o spadku, to przychodzi od razu nam do głowy jakiś wielki majątek, jak dom czy duże pieniądze, oszczędności, ale tutaj wręcz przeciwnie, ojciec zostawia na przykład rower swojej córce, czyli takie drobne rzeczy, z którym wiążą się wspomnienia ze swoimi dziećmi. Ojciec powoli znikając z tego świata na nowo otwiera drogę dla swojej córki jako pisarka, drogę do pisania ponownego pisania. Pani pytała, czym jest pisanie dla mnie, to mogę powiedzieć to jednym słowem. Dla mnie pisanie jest jak oddychanie. Nie wybieram, czy pisać, po prostu to jest coś, co muszę robić przez moje całe życie. Niestety musimy kończyć nasze spotkanie, bo czekają na Państwa jeszcze kolejne spotkania z pisarzami i pisarkami. Ale ja chciałam Państwa zostawić z taką refleksją, bo ta książka sprawiła, że sama miałam ochotę wsiąść w pociąg i pojechać do moich rodziców, żeby porozmawiać z nimi, żeby otworzyć oczy i uszy na ich historię. Miałam takie poczucie, że ta książka daje trochę przytyczek w nos, że dużo czytamy o przekazywaniu traum, dużo myślimy na ten temat, kim jesteśmy w obecnym życiu, jak na nas wpłynęły decyzje naszych rodziców w dzieciństwie, a może mało wiemy o ich historii, o ich motywacjach.
I ta książka pokazuje, że warto tych opowieści wysłuchać, że nawet pod koniec naszego życia na pewno znajdziemy w sobie siłę, żeby porozmawiać z kimś, kto jest nam bliski, żeby się otworzyć też na przykład własne dzieci. I zostawię Państwa z takim cytatem, który mnie bardzo poruszył. Pozwól, to mówi bohater do córki, nie ojciec, tylko jeden z przyjaciół ojca bohaterki. Pozwól mu być przy tobie. Znoście razem trudy, wygrzewajcie się na słońcu, zrywajcie owoce, zamiatajcie śnieg. Opowiedz mu o sobie i wysłuchaj jego historii. Co wam innego pozostało? Bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Chciałam jeszcze Państwa zaprosić, bo pewnie mają Państwo ze sobą książki, poprzednie książki autorki, a może książki, które dzisiaj można kupić z wizytą u ojca. Podpisywanie książek jest na stoisku Kwiatów Orientu. To jest stoisko L9. I jest taka gorąca prośba, żeby mieć tylko 2 książki do podpisu, ze względu na to, że autorka jest bardzo popularna i nie chcemy autorki zmęczyć. I tak jest brzydka pogoda i nieco deszczowo i ponuro, więc myślę, że 2 książki, szybki podpis i będzie można pójść na kawę. Bardzo Państwu dziękuję i dziękuję także tłumaczce i pani. 고맙습니다. Dziękuję bardzo.